341 fatalities have been recorded. Ezi zikhukhula zishiya usizi nembandezelo, yaye sithetha nje abahlali bashiyeke bebambe ongezantsi, bephulukene nako konke, amatyotyombe abo ajika angamadama bomini. UThembi Malinga uthi banethamsanqa kuba besaphila. Sesibona, sabona sesiphuma, saphuma, sabona izindlu ezilaphaya zonke zihamba namafriji, konke kwehlika, nazo qobo lwazo loba nje zihambile izindlu. Bayadomboza ke, bacela amalizo nanjengoko bengenayo nento esiwa phantsi kwempumlo. Amanzi asale njengoba kukhona iy'khukhula, yabo. Manje sikha kuwona amanzi okuklina endlini, siwasha ngawo, namanzi okuwasha izitsha. Yonke into kahle kahle siwasha kuwona la manzi. Wonke umuntu ufika newashing yakhe, afike ney'mpahla zasendlini, akhiphe udaka ngawo la manzi. Ukanti inkulu baphathiswa yeli phondo, umnumzana Sihle Zikalala, ubethelele umyalezo kamongameli uCyril Ramaphosa wokuba bonke abo bathe bachaphazeleka kwezi zikhukhula baza kufumana uncedo. Oku kuzana njengoko lenyukela yakutsho kwi-341 inani labantu abaphulukene nobomi babo kwezi zikhukhula. Psychosocial support and social relief of distress, including food, vouchers and blankets, is being offered through the Department of Social Development to bereaved and affected families. Kusenjalo, indawo ezininzi zisasokola ukufumana amanzi, yaye injineli zibila zisoma sithetha nje ukuvuselela oovimba bamanzi. Ukanti indawo ezithile kwiphondo laseMntla Koloni nazo azisindanga kwezi zikhukhula. Sithetha nje abahlali bendawo yaseRitchie ngaphandle kwaseKimberley basagutyula amanzi angene ezindlini zabo. La manzi kuthiwa aphuma kwidama ebeliphuphuma, iReed River. Izindlu namashishini engakweli dama zichaphazelekile. Abahlali banaloyiko lokuba bangazibona bengenamakhaya. We fear that the water of the flood can come near to our houses because in the past there was the water come close to our yards. Last night we didn't sleep because Elise and some of the guys of the fire brigade came and told us we must move. Umasipala iSol Plaatje uthi ayenziwa amalungiselelo okunceda abahlali abahlala ngakweli dama. Kufunyenwe umzimba wenkwenkwane eneminyaka emi-6 eSajonisi eMpuma Koloni. Uthando lwethu Ngidi urhaqwe wasweleka ngelixa egqitha kumlambo obugcwele uphuphuma ngethuba egoduka ngoLwesibini. Makhulukhulu abantu bashiyeke bengodinga indawo kwezi ntsuku zimbini ezigqithileyo. Kusenjalo, iinzame namaphulo okuncedisa kule ngingqi asaqhuba kwiindawo ezichaphazelekileyo. Urhulumente wephondo namagosa kamasipala batyelele iintsapho ezichaphazelekileyo. Amakhaya, iindlela kunye neebhlorho zezinye zeziseko zophuhliso ezichaphazelekileyo. Umzimba kaThando lwethu Ngidi ufunyenwe kwiintsuku ezimbini ezigqithileyo emva kokukhukhuliseka.